Tharraingtí thar an 10 agus an 13 de mína nula gnéideag fethe chuir fórsaí na Breataine Foirgneamh agus Sráidbhne ar Comóradh Corcaigh tríchana. Bhí seo mar freagnar ar líomhcháin níos luatha sa lá, seo a dhéann réit den ardáltaí mar cuinúir an ócáid sin. Aíodh Saidóra ar an lá an tine in ionsaí ar fórsaí na Breataine. Lasach roinnt tithe eile sa chósannacht agus ní raibh an tuirmhís dóiteáin in ann lasarach a rialú. An maidin deirtheáin scriosadh go leor foirgnimh ar shráid néamhpádraigh le tinnte. Cúig na dúchrónaigh lebánaí le cracadh agus dó sa cathair. Deir siad gur achtar réamhpleanáta a bhíonn. Míchas na ranganna a lína sa céad is sa 6 bhliain agus an múntar a lína as 8 taspáinte a chur lár.